Mundu henter a keda afektá dor di coronavirus. Sinembargo, e islanan den Karibe a sinti esaki fuerte den nan ekonomia. Na yegada di coronavirus, e paisnan a sera nan portanan pa asina protehá nan pueblo i dominá e kasonan ku a drenta e isla pa asina por rekuperá bèk. Boneiru tabata den e mesun situashon, pero awor Boneiru ta den e fase di a habri su portanan bèk, pero mester tene kuenta ku e eksigensianan ku tin. E reglanan di Boneiru ta ku na momento ku un persona di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten kier bin Boneiru, nan no tin ku bai den karantena. Por bin Boneiru solamente si bo tabata mas ku 14 dia na Kòrsou kaba. Sòru pa bo tin un seguro ku ta paga bo gastunan. Personanan di Hulanda por lo pronto no tin vuelo for di Hulanda pa Boneiru. Promé ku fin di yüni ta anunsiá ki kondishon Boneiru ta pone pa risibí e turistanan for di Hulanda. I for di Sint Eustatius i Saba no tin ku bai den karantena. Por viaha pa Boneiru solamente si bo tabata tin mas ku 14 dia na e islanan kaba. E reglanan general pa pasahero ta bo por bin Boneiru solamente ku un sédula òf un pasport válido. Tur bishitante mester tene nan mes na e reglanan di prevenshon di COVID-19. Si bo tin síntomanan manera nanishi ku ta kore, tosamentu, doló di garganta, keintura, keda kas. Yama Salubridat Públiko na e number 005 99 770 2651. Si Aruba òf Kòrsou habri frontera pa paisnan ku hopi kaso di COVID-19, Boneiru ta wak e ora kiko ta e mihó pa hasi. Por bini ku mas regla. Boneiru no ta para responsabel si bo no por bai bo isla òf pais bèk. Boneiru ta bon prepará i ta tene kuenta ku nos por haña mas kaso di COVID-19.